Iyâ. Kadi berkah mon dâri anyang-nyang sapèr. Iyâ, Pak. Gini. Oh. Nako'en. Bisanya. Baru deh. Tim Pokopok. Ini kan tidak. Di bandit. Oh, itu, itu, itu. Awer, Jo, Jo. Tembang kita top up. Koin. Gabut. Sanyar kadè. Sanyar kadè. Mon dandi sè ngocol sè anyar. Enjâ' dandi lo' pangocol. Kanto anu. Tegun. Gandar. Sing akèyan mana? Enjâ' sanyar, ya. Enjâ' sanyar. Sanyar, iya. Mana kan? Iya, gede, gede. Siap, siap. Lara do, coba ada ini. Pelada tukang ojol, pelada. Gabung dong. Ini bentar. Anu, pahabol. Nah, dia ada. Dia ada. Ada kerap. Mawarnya Hasim. Mak Hasim Galang. Tunggu, lo. Oleh, Sim. Empat beli tetap. Terima kasih mawarnya. Pola mandi kan, oh. Oh, kan, oh. Awar kesuar. Ya, pola mandi. Oh, diucul, teman-teman. Merah, me pola mandi ya. Kopi kan? Itu masalahnya. Habis. Bisa. Ini buku merah. Eh, bilang satu ya. Lepas ini. Kandidat. Tetep di sawer aja. Bandit. Ana abon. Ada sih, bisa. Murah meriah. Iya. Tahu, tahu. Baru.